Di topi ni aka batang aek Babel, di sido hami hudul huhut tumatangis, molo huingot hami Sion, tuhau apulu, akana di tonga-tonga nasida, hugat tukot hami, aka hasapinami. Ay di sido di dokod aka na mabuakon hami, dohonon nami, aka hata ede, dohot aka hata na papoksuk-poksuk hami, mandokon hami maglas ni goha, endeon hamuma di hami sada ede sian Sion. Tung behama pangedio nami, di ede ni Adonai, di luat ni halak na pulik maga, molo tung halupa honokku ho ali Jerusalem, tung ikon lupa tangaku siamun di diulauna. Ikon lohot ma dilaku di langit-langit nai, molo tung so huingot to, molo tung so Jerusalem mengatasi saluhut las ni rohaku hubain. Sa ingot ma ali Adonai tu pinopag ni Edom, ari hatataba ni Jerusalem, akan na didok na sida ujui, ikon panedep hamuma, go di batu ujahan nai, ho ale bogu Babel, naung pinapatu, magtua mamanangisi na mamaloson, tu ho pabayan mi, tu hami, magtua mamanangisi na manogop poso-posom bawa, cara di pangalotakon tu dulok batu.